Assalamu alaikum. Aijja 19 tarík januari 2025 roibaror hóborot onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aijjar hóboror surhí. Arkanor cóor Mrauk mazé militeri sorkare buma felaiyé. Ehónor cómoi soledde Bormat zamila iínoré faisala goríbolla Malaysia, Thailand, Bruneior wengiri ókkole mitinot boiccé. Bangladecór Bandorbon Alihodomor bordaror mazé dec bidecót surka báfe manúic ókkol fasar goré dé iínor dhái ókkolor lorasóra bari giyói. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor cóor Mrauk mazé goto hailla raitor 9ta bazer ikká Bormar militeri sorkaror tinnán jet filin aiyóre Mrauk thounor hoekkán zagar mazé bum felaiyé buli Mraur elakar maincé zanaiyé. Ehónor cómoi Bormat soledde e hálot yiánoré toratorittú toratori faisala goríbolla Malaysiar naingráre wengiri Dhaktor Siri Muhammod Hason hodeiba, Thailandor naingráre wengiri Meris Sengem Pengsa hodeiba, Bruneior dui lombor naingráre wengiri Dhaktor Siri Eriwan Muhammod Yusuf hodeiba, ar Bormar cóhor tará sairówan decé milamicá goríyoré hotátiri báinge buli yián zana giyé. E ripottán zana giyé dé The Straits Times ripot onuzayi zana giyé. Bangladecór Bandorbon Alihodomor bordaror mazé dec bidecór mazé sorkaror uldha báfe manúic zon far gorá dé héndilla atongobadi dhái ókkolor lorasóra bari giyói buli Bangladecór sorkarottú zanaiyé. Giyói dé 2024 Novemboror 28 tarík óite 2025 Januari 11 taríkor bútore héndilla atongobadi dháiyor 12 zon manúicoré dóijje buli Bangladecór sorkaror fulicor fokkóttu zanaiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Endilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla ceneloré sabskraib goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.